But how are you, everybody? Fine. Sure, where's? Okay, you were inside where you were called for a disciplinary hearing. Yes. How has it gone? No, I'm not going to speak anything. But I was called. Somebody who's called is not supposed to say anything. Someone's a game, wait. No, I'm not going to say anything. But how are you? Happy New Year, by the way. You're looking so nice, it. Hey. Yeah, thank you so much. Amena kulindigale bisina kwesa ndikono madongo taka chimanga chakwelani kulinjaladi nacho tu ta makwala wake sikutumwana sikunyoza kamengeni national team ngale pese mkanyo patu akamabwera ndipotalo mutingu waona akakatu kalimezale commission kalembeseni nacho patumba pa ndamva kuli chisango chili pa 16 September 2025 siku limenelo mkuu wanu mwaonete mnademo zinthu ziwiri kuvotera TPP presidential candidate kemndiri kumbuyo hii mayona edi bwana aliyesa kwediswa mtu wetu MP ngenda apiso sita mwaziwa na mavuno wake tikatero ndiye kuti mutata kuchua kuti TPP imachua kweruza koma ndikunena zimene zifa government government is doing big business. Fine of the finest arts, trick of the tricky business. Imafuna amena nakala kontuna, amena nakala kwa mpita etali. Osa banga triangela mkisokoleana. Jibwana Chani. Adwake ndifelo, bana wakaladuna, bana wakala mpita etali. Bingu alimoyo, tukuchua machibi wake, Chingerezi chake tukushitiwa. Bwana lera gatuwa, ndiya bembe abale dalunga, bembe Honorable Dr. Kondo aninahuma, MP Chokole Osu Chaboma, akuti ulimacha mudi Vice President. Iya ina sintero. Honorable Dr. Kondo tunamuro chakuleza ufashimano, chakuleza President. Honorable Dr. Kondo aninahuma, President 2025, Yana mwine mano mwakule jatu wangati Chokole mzo yeye kaya aisala kenu. Wane megezeka anduna ona kanisa kunja Professor Peter Mutalika pacha amalawi mukudziwa kuti nthawi zina zake ine ndidakhala ndikamuzu ndiye timachoka panopo kupita ku England chilandiridwireni ndikamuzu antaba pacha patinka ndikamuzu pali Lord Provost pacha amati andatafa akate ya pacha njala ndinadira ulendo uno amene munapita ku England udziwa Heathrow samangolandira wamba ife tinakalandidwa malo amene umalandira the Lord in waiting to the Queen Lord Provost anatilandira bwino andi ninakumbukira kale kuti kodi kamuzu wauka koma amatilandira poyamba chifukwa cha a president atu ngwazi Professor Bingwa Mutalika chifukwa posayang'anira zimene tikunena nato katoka Malawi kumudzi kuno kumangala ndeko ngwazi Professor Bingwa Mutalika akutenga kuti ndi munthu amene watenga mtundu wa Malawi kuika pa chikale chimene kamuzu amachita chifukwa cha zimenezo anaonanso kuti analanda antinapereka antifemere tidaphunzirira koma ine ndagojoina makosa lawo anaona aliyesa anatenga CV ndiye amakuwerengera kuti unachita chani Professor Arthur Peter Mutalika file profile Honorable Kudo Gondo profile ndiye makosa nawa kunjaku maka amana kachula professor mina natira ndirira ine madapo kuti fanda apita ulendo wina ku Iyeyu ineyo anakatira ndira
mwina mwache ine bwana omwe wadadituma koma ulendo uno anatilandira kuti makamaka ku England amene mmadziwa Foreign and Commonwealth Office ndi office jakuli anayika zithunzi za makwini akale malepa akale kuli rumu inake imene amasungira anthu aulemu wawo ku Foreign Office kuja rumu imene ija tikatuka pa House of Commons sikulolowa anthu ambangu tinalowako ndifeyo ndi professor ndiye zikusonyeza kuti anthu kunjaku akutilemekeza akuwalemekeza president athu ngwazi Professor Bingu Mutalika koma makamakaso akuona kuti sadasempe sanagwire sakha agwira mbeva yenzenzene pochita aya ndiye tinene choncho mmene amachitira azungu mosine kukambirana kunali tumakosana ku England kumene poyamba monga anenera kunali Foreign Affairs Minister William Hague kuli House of Commons ili nkata kukambirana azatu parliament Bellingham Mr. O'Brien nduna zimenezo malodzi tinakakumana zinandikumbutsaso chikale kuti anatipatsa mpata ukakumana ndi members of the House of Lords, the peerage. That is the highest establishment in the British political system. Sikuti kungochoka kumalayi kuno umveke ndikakumana ndi pia amene mukudziwa ma British they are very particular with protocol, etiquette and decorum. Koma anapatsa atamva kuti bwera kumene atumiza ndangwazi Professor Bingu Mutalika abwera mpita pepani mena anira bwana kuna bwera ndi Professor Arthur Peter alibwera ndi kuno tinakaluwa lumu ichai mwina mundi kumakwera Baroness Evan Dr. Taboti Mukagalevicha Baroness Evan McLeod anakumana nthawi chani kuna tinakumana at Bivan ni malumu oti ma president onse ku Africa kuno analowako mwina Nkamuzu time manager analowako Adeba Dedeji komanso president wa ku India nthawi imeneyo Narasimha Rao ndiye zinali zinthu zoti nati lero tuponda ndife zikungosonyeza kuti akutilemekeza pankhani zokambirana Professor adatumiza ndi president wa dziko ulemu wa dziko kuti tine nabe koma zina tibasunga tikanene kwana titumawo tikakaipasula nkhaniyo tidzakuuzanibe kuto kuno kumene kutakambirana khali takambirana ndi zakuti sikuti tikubisa koma dziwani kuti amene amanena kuti mwalephera tingoti ngo chifukwa kumudzi kumene tayendako bwino atilandira bwino kati ku Germany munadziwa kwa Hitler kuja pano kunasiya kuti democracy atilandira bwino kati ku Brussels kunali kuli Iyeyu akupanga ngati boma kuti akhala ndi office yona nkhani yakunja popeza Mike National akutanganidwa ndi zina anauza wachiwiri wawo Westcott kuti akambirane ndi bwanawo atilemekeza ndikupita kuti samalemekeza Professor Peter Mutalika yekha samalemekeza ife ndi ulemu wa dziko lonse ndiye kuti tipemphe kuti tiyesetsa Malawi kuti ngakhale nyumba mukakhala kuti mwasemphana chichewa koma simtukanizana kunja dziko kwambiri Leli wakale wa dziko lino Kamuzubanda ndi zambiri zimene anthu tikufuna titadziwa ndi zambiri mwina zimene timafuna titamva kuti Kamuzu adachita izi ndiye kuti munthu umudziwe umafunika ukumane kapena ucheze ndi anthu amene amacheza nawo kapena amayenda nawo kapena amene amakhala nawo ndiye ine lero pofuna kumva zambiri zokhudza Kamuzu ndabwera ndi Honorable Nicholas Dausi amene ndithu anagwira ntchito ndi Kamuzu nkutheka mmamva zambiri zokhudza za Kamuzu ena mangomuonera patali lero tatiye ndimve kuchokera kwa munthu amene anakhalako ndithu pafupi ndi Kamuzu. I think unali ulemu waukulu kukhala close kwa bambo wa dziko la Malawi. Poyamba ndinena kuti muliko bwanji inetu wa moyo kai nimafuna kuti munyadire kai nimafuna munyadire ngeke kupatseni moni mkatibu poyamba ndinena kuti ndinachitika mwayi monga mwanena ndi ulemu wakulu komanso osowa kuti pa nthawi ya moyo wa malemu was Dr. Hastings Kamuzubanda ngati tate wa mfuko la dziko la Malawi komanso ngati mtsogoleri wa dziko nachitika mwayi kuti nagwira ntchito kusanjika ku State House ndi malemu ngwazi Dr. Kamuzubanda poyamba ngati nyamata owateteza ndi majambulaso pamene amujambuliramo nakhalako
omagwirizanitsa luzanitsa State House ndi apulankhani nditi nachitika mwagwira ntchito ndi malemu ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda inu wake amakonda kumana kuti ayi Kamuzu choncho amakonda kumachuka kuti Kamuzu koma mwachidule nachitika mwagwira ntchito chabwino mwina kupatsani mwayi kuti mufotokoze mandichulira ntchito zingapo tibwera kutsogolo komwe tikhati kuziphwasula koma akati Kamuzu mungafotokoze bwanji kwa munthu amene sakumudziwa pali ana abadwa ma 2000 amangomva zoti kunali Kamuzu mwine nafe tinayi tabadwa koma sitinakhale ndi mwayi kuti nkumuyandikirako Kamuzu anali munthu otani poyamba ndinene kuti Kamuzu anali president wa dziko lino kuyambira 1966 koma malemu ngwazi Dr. Kamuzubanda anali mtsogoleri amene anaphwanya chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland. Ngwazi Dr. Kamuzubanda anali munthu amene anali mtsogoleri amene anali wandale amene anali tate komanso amene anathandiza dziko lino kuti litukuke lichoke musinga za atsamunda wa Rhodesia ndi Nyasaland makamaka aloyi werenske. Komanso Kamuzu anali munthu wophunzira kwambiri. Komanso Kamuzu anali Malawi wa ukasungu anapita maiko ambiri anabadwira ukasungu anaenda basi kupita ku South Africa anachoka South Africa mothandizwa ndi abusa William Craig ndi Bishop Venom anapita ku America anakaphunzira ku Wilberforce Academy kenaka ku Indiana kenaka anatenga degree yake ya philosophy ku Chicago kenaka anatenga degree ya udokotala ku Medical College kenaka anapita ku London kumene Pizza za udokotala anakaphunzira ku Royal College of Physicians and Surgeons sukulu yochuka kwambiri amadokotala dziko lonse pano Royal College osakakondako anali mpambande kukhoza bwino Royal College of Physicians and Surgeons ku Edinburgh ku Scotland sukulu yochuka kwambiri za udokotala kumene anatenga magazi oti adzakhazikitse College of Medicine yakuno komanso kenaka anakhazikika nakhala dokotala ku London Brandonsbury Park number 8 Esson Avenue ku London Cricket Lane kumene kuko ali kumene kupamene nanamba kumakomana ndi anthu amene amamenyera ufulu m'maiko aku Africa monga Kwame Nkrumah amene ali president of Ghana Malemu Jomo Kenyatta president of Kenya Abel Ben Bella wa ku Algeria Tafawa Balewa wa ku Nigeria George Padmo amene anali ongothandizira kumakamaka kwa kunali Trinidad and Tobago dzina lake lenileni Malcolm Ness koma atafika ku London anasina kwa George Padmo anakoma ndi anthu ambiri ndiye mosungulira sekutuli ndiye matsogolo siyana ndiye nauna kenaka kutachitika msonkhano wa All Africa Conference msonkhano wa anthu onse akuda amene ati basi wa ulamulo wa Angerezi amaphinjika ndi kuzunzidwa ndi chitsamunda anthu anakhala ndi msonkhano wawo kwa Accra Ghana 1958 kumene anakuona kuti akuli bwino chifukwa time imene ndiye kuti Ghana inalandira ufulu msanga usiyana ndi ife ndiye Kwame Nkrumah anayitanitsa anthu onse kuti tipange bwanji pamenepo ndiye tithane ndi mchitidwe umene wankhanza kuti tipulumuke tsoka wachitsamunda tipange bwanji ndiye anakhala basi atsogoleri kuona kuti aliyense apite kwawo akamenyera ufulu ndiye Kamuzu anachoka ku England chaka cha 1957 kubwera ku Ghana kumene anaona kuti kuli bwino ndikathandize nawo ufulu wa Rhodesia ndi Nyasaland choncho Kamuzu anabwera dziko muno pa 6 July 1958 nanena makana lawiri basi ndabwera kudzaphwanya chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland ndikudzapatsa ufulu anthu a dziko lino mawawiri basi koma anauza chikwamwe mwenga mulibemo ndalama koma tonse tikalimbikira titukula dziko lino moyo wa Kamuzu unali wofuna Amalawi azikhala odziyimirira pokha moyo wa Kamuzu nene kuti pamene anafika pa Chileka pa 6 July 1958 ndibwezo anena kuti ndabwera kudzaphwanya chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland anaphwanya chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland kapena kuti chasi umene Rhodesia ndi Zimbabwe Zambia ndi Malawi komanso anena kuti ndabwera kudzakupatsani ufulu analipatsa ufulu Malawi inalandira ufulu pa 6 July 1958 ananena kuti mchimwa mwanga mundabwera kudza sina mulibe ndalama koma tifuna tigwire ntchito molimbika kuti titukule dziko lino ndipo amati kuti tigwire ntchito tikhala anthu amodzi unity and hard work kugwira ntchito molimbikira komanso kukhala anthu amodzi ndinene kuti atafika pa Chileka atanena zimenezi pa 25 August 1958 anamusankha kukhala president general wa Nyasaland
African Congress imene china chipani choyamba cha ndale cha anthu chipani chimodzi chipani cha ndale cha anthu kulowa malo mwa president amene ndi amene Martin Spear ndi anthu anamusankha kukhala president Kamuzu amangodzipangira maudindo onse amene anali nawo anoti anthu amasankha atafika mdziko muno pa 25 amatitu Kamuzu anali dictator amenewo ndi anthu amene amamuonera kutali akuti anali dictator amangoti ichi chichitike mene anenera amenewo ndi anthu amene amamuonera patali oti muchamwanena kuti kumangova kuti akuti koma atafika mdziko muno pa 25 August 1958 anamusankha president general wa Nyasan African Congress kuNkhatabe ndipo patatangota miyezi 6 anafika anakhazikitsanso anayambitsa magulu awiri mundale League of Malawi Youth gulu la anyamata ndi League of Malawi Women gulu la amayi ndipo League of Malawi Women president wake anali Malemu Rose Chiwambo kunala Violet Chirwa azimayi amene anakangalika kuti chipani khaleko azimayi koma gulu la Dr. Vera Chirwa amene anali azimayi oyamba a Nyasan African Congress kumenyera ufulu ndi Kamuzu anyamata nona Jomo Kichikwakwa Kapote Makasungula Angeresi Mwaungulu Azililo Chiwambo Anyemba Mpekeyani Jasper Mpekeyani Awaile Tsamwa amene anali makosana amene anathandiza Kamuzu kuti agwanda chakwamba aleke panda ana anyamata Kamuzu amene anakhala naye limodzi kuti tikale ufulu anamangidwa 1959 pa 3 March ndipo pa 3 March omwe governor wamkulu Robert Armitage anathetsa chipani cha Malawi Congress cha Nyasan African Congress ndipo Kamuzu anapitsa kundende yakwero pa atamanga 1959 pa 3 March zifukwa zimana amangira ali zinali chifukwa choti anatsogolera kuti dziko lino likhale pa ufulu ndi anati amene tikamanga ndiye kuti anthu achitira mbalala atusapitizwa amenya ufulu wa dziko lino koma kumbuyoku pa 30 September 1959 omweyo Alec Banda malemu asomanje ndi Alton Edgar Chimoli Chiro anakhazikitsa chipani cha Malawi Congress Party ili panoyi ndiye kuti Kamuzu ali ku Gwero Kamuzu anatutsira pa 1 April 1960 kuchoka Gwero patapita zaka zingati pamene 1959 3 March anaduka pa 1 April 1960 13 months ali attended wabwerako anamba zokambira amati Constitutional Conference kupita ku England ukakambirana ndi azunguli anafika kuona kuti sizithekaso izizi zavuta fanati chifukwa chitaganya chinatheratu phiti mwezi wa February 1963 ndiye kuti Roy Welensky, Gabriel Todi, Jeffrey Hodges, Alan Boyd amene atsamuna amalamuliro mpando udathira kopo Kamuzu atuka kundende anamba kukambira ndi atsamunda pamene azungu malazungu for Colonial Secretary Richard A. Butler amene minister ona nkhani za maiko amene ali pansi pa Angerezi nthawi imene 1960 anafika mdziko muno kuti auza azungula Alan Lennox Boyd aujeni Robert Armitage Roy Welensky Jeffrey Hodges kuti imene zakhaliramo anthu afuna ufulu wawo ndetenti amakambirana kuti tikhale mwasinte kuchoka ku monarchical constitution ya yolamulira pansi pa kwini kukena katipite ku constitution ya wa Malawi koma zimanka pang'ono ndipo pa 15 August 1961 kunachitika chisankho choyamba cha phungwani mamalamulo cha matipate kupanga aphungu oyamba nyumba ya malamulo yoyamba ya Malawi pasi pa ulamuliro wa Kamuzu pasi pa ulamuliro watsamuna governor amati Green Jones ndi anapanga chisankho ndakasimwana kuti anthu amati Kamuzu chipe ndiye kunali matipate yoyamba matipate inabwera 1993 imene cha imabwerezetsa kuliva poyamba unali chisankho cha matipate choyamba 1961 United Federal Party ya Michael Blackwood Malawi Congress Party imtsogolera muzipata Nyasan Asian Convention ya Sata Sakrani Christian Liberation Movement Party ya Chester Katunga ndi Christian Democratic Party ya TTT Panda ndiye chinachitika ndi chani kuti tibwerereso kuulamuliro chipani chimodzi yambe kaendani raba nimalize kayamba chifukwa somwe musandiwalire mu yake kuti chinachitika ndi chani tabwera kuchisankho
mwadziwe bwanja aphunga kaleo onse mwachule kwambiri alimo mutu alipo inu machine ndiye kusanje ndi chikwawo MP anali Stephen Gwandanguluwe chikazi cha mina musana bitize ningofuso kuti nthemene ma constituency analambiri bwanja analipo 20 only 20 chabwino ndiye kusanje ndi chikwawo inali constituency imodzi MP Stephen Gwandanguluwe chikazi cha kwamba Blanta kutyolo kunali afuli waona chipungu kumulanje kunali ILP alinje ku Blanta kunali ma constituency awiri Augustine Bwanausi ndi Wile Somanje Augustine Bwanausi ndi Wile Somanje kumaso Augustine Bwanausi ndi Ali Bwanausi kumaso Wile Chokani kuchilazo kunali Wile Chokani ku Nchewu kunali mfumu Willard Gomani kudedza kunali John Zenas Ungapake Tembo kunchinji ndi Nkasungu MP anali Dr. Hastings Kamuzupanda kunkhota ndi kuchisi kunali John Dunstan Nsonti ku Lilongwe kuno kunali Amasa ndi Richard Bester Chitsanja ku Zimba kunali Ali Mjuma Nyasundi Makine Tawaniso Isaya Chiwambu kunkhatabe kunali William Mali Kanyamachume kukalonga kunali Duduzu Kaluli Chisiza kulumbi kunali William Mali Kanyamachume kunkhatabe kunali Otton Edgar Chimoli Chiwa ndekuti ma constituency hapa Malawi 20 matamenewo maimpo yamba analamenewo Adunduzu Chisiza Akanyamachume Atawaniso Chiwambo Ali Mjuma Nyasula Ajandacho anja kwamba Augustine Bwanausi Atembo Adetron Nsonti amemndani mangosana oyamba nyumba amalamu tukukanga nthemene yata usimunali muli kuti ndikhala ndi chilifa mu kundifotokozera zinthu zibwino mukuzitsata bwino mbiri ya dziko lino maidziwa bwino komanso mayina anthu mukwatchula bwino munali muli kuti nthemene 1960 ndiye ndika GPT ndiye kuwerenga kumataniza kuti ndimakumbukira ndakazinda zaka 10 ndikamuza ndiye kuti nthemene ndiye amayipo yamba nalamene tachita chisamu cha mati pa 1961 1962 mayepi yako yamba awiri anasakidwa anthu yamba anasakidwa kala ma minister Kamuzu anasakidwa kala minister of natural resources and agriculture ndi Dunduzu Kaluli Chisiza minister parliamentary secretary minister of finance cabinet yose nduna ziwiri cabinet nduna ziwiri mwatsoka Dunduzu Chisiza anamwalira nsanga anayipangozi ya galimo kwa ndiye koma 1963 February chitaganya chidata ndiye anageza kuti khaleno ndi chisaku china choti Just 1964 kuti tibeze independence ufulu odzina mu kale ndi boma latu mali Congress Party yomweja inapikisana ndikusesa mipando yonse ya kulowa basi mwatibate maimpi anakhala mutso sutsa boma Michael Blackwood anala amodzi basi analipo ina metikafu sana khalitsa beda wena muhairo koma mwachidule malawi msimatina nawina masango 1964 mkamuzuka prime minister nduna ikulu nkulandi ufulu watu 1964 1966 pasisi jua tinandira Republican state and deputy Republic constitution mwandifusa kuti nanga matipati idathera pati fando idalipo mbuyo idathera pati chifukwa choti ifoti kunali opposition imodzi kuna opposition imodzi poyamba kachiwiri convention ya Malawi Congress Party ya 1970 inakuvomerezana kuti dziko lino likalera chipani chimodzi ndiye kuchoka convention chipani chokhala cha mphamvu kupita ku parliament apunga ndi mawa mwanjo chipani chimenecho Malawi Congress Party anavomereza kuti dziko lino limene sana bwetsa ndikamuzu ndikubwerera ku funso langa la dictator uje lamulo limene ilanabweretsa ndani ku parliament kuti tikhale ndi ulamuliro wa chipani chimodzi sizina chokere kwa mtsogoleri mwe koma kwa nyumba amalamulo kuti anthu kukambirana koma mukambirana bwanji wina aliyekha enawo kuli anali aphunthema ilibe 20 aphunga ilibe 20 atachulukiramo one against gulu lanthu zikanamva anachita move motion imene yoti ukhale chipani chimodzi malemu aleke panda ndiye kuti tikanena kuti anachita ndani popeza ineyo kudalibe ndinongotsatira mbiriro komanso ineyo ndikupira kuti singatheke kuti tinena kuti popeza kamuzada afuna ndi osamene adavomereza sikukupira choncho koma katani boma ndagwiza kwa 1971 mpaka kudzafika lero ndakubala 1994 kuti chipani chimodzi komanso mudziwe kuti zimene zimachitika dziko lapansi zimakhala fashion ku Tanzania kunakhala chipani chimodzi ku Kenya kuna tano imene yasanduka kwa chama cha mapinduzi
ukenya kunakhala chipani chimodzi Ronald Ngala wakandu ndi Daniel Alboy anakhala chipani chimodzi chifukwa anyamata ukenya Kenya ndi Malawi ndazezi mafanana kuti onse Kamuzu ndi Kenyatta anakhala limodzi ukunakhala one party sende kuti Charles Njonjo achaminga Odinga Kalonzo Musyoka Masale Mudavadi Aloy Tipitipa James Gichuru onse achanavomereza kuti kale chipani chimodzi monga mmene mukuona nakale kunalipa zima ingati kuna libe ovala makuluku ava makuluku nalibe utiketa ujaso kubwera pamene yeah kali mafuno kandi kadura ndekesha mimi mutaira ufa chimechafunika ndikhalidwera bwino chabwino ndithu ndikucheza ndi honorable Nicholas Dausi amene akufotokoza mbiri ya mtsogoleri oyamba wa dziko lino Kamuzu Banda atamvapo ndithu zosiyana-siyana afotokoza zokhudza ndithu ulamuliro wa chipani chimodzi tibweranso kompano tikabweranso tikhala tikuona kuti ubwino kapena kuyipa sitikuyang'ana mbali imodzi pa chiyonse chimakhala ndi ubwino ndi kuyipa ubwino ndi kuyipa okhala ndi ulamuliro wa chipani chimodzi ndi chani komanso mwina ndi maphunziro anji amene maboma ena amene akubwera kutsogoloku angaphunzire mwina kuchokera mbuyo fanthezi na mbuyo kumathaso okhala uthenga umene titha kugwiritsa ntchito tingopuma pang'ono tibweranso posachedwa ndikulandirenisoni ku gawo lomaliza lakucheza kwanga ndi honorable Nicholas Dausi amene mbuyomo anagwirako ntchito ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Kamuzu Banda alifotokozerapo nkhani zosiyana-siyana inenso ndaphunzira zambiri inunso ndizoti maphunzira zosiyana-siyana koma mmene machoka pano nasichoka ndili ndi mkuti onena kuti kodi ulamuliro wa chipani chimodzi chodzilamulira ulamuliro wa chipani chimodzi kodi ubwino wake ndi uti kapena kuyipa kwake ndi kuti kuyenda tione mbali zonse tibalance nkutheka nkuphunzirapo kuti kodi mtsogolo muno Malawi tingamuyendetse motani ndi maphunziro amene tikuyenda kuphunzira pachili yonse mafuna kutengapo mbiri zona ubwino ndi uti kapena kuyipa ndi uti ubwino wake ngota tiape kufusa ofoka zake bwa tiape mufuna tiape zoyipa yeni zofoka zoyipa zake zofoka zake kuti nthawi ya chipani chimodzi tinene zona anthu amangonenezana nkhani anthu ambiri anamangidwa kunali malamulo preservation public security kungoganizira munthu ndiye kuti kumangidwa atinaluza miyoyo ya anthu ambiri nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi koma zimene sizinganene kuti anachita ndikamuzweka chifukwa amene amachita machichilika anali anthu ongofuna kuti achuke kuti adziliwo ndiwo ndiye zoti Kamuzu mwina zina samazidziwa zikamachita mwina zina zeza ndi chifukwa chake pamene 1994 Michael Zotera Boma Kamuzu ananena kuti munthawi imene ndi malamulo mwina pena pake anthu anazunzika pena anapedwa anthu anamangidwa anthu anavutika mundikhululukire popeza ndinali president ndiye ndinakuvomereza kuti mtsogoleri nani ndine mwina modziwa kapena mosadziwa anthu anachita cholakwika tiyezolama chipani chimodzi nalulamula kuti natizotsamwitsa moti tithokoze mapisikopi akatolika amene analemba kalata yoti anthu ena kufa ngati nchenche ena kuvutika kuti anthu akhale ndi ufulu anthu adzitha kunena zakukhoza anthu adzitha kukomana anthu adzitha kupita kukoti nakapeza chilungamo anthu adzitha kukhala ndi mwaufulu anthu adzitha kumasuka pangizi mwaufulu wawo mavuto cha ulamuliro wa chipani chimodzi ndi amene ndoti ngoti tinachita bwino kuti bwere matipati chifukwa ngakhale pakati kakulibe matipati nanga inu mwanandi interview sizikanateka mwanakhala ntajabota ndali mtochi kudaba kuti mpaka na pano mpaka na anang'ona chinaluse muzichazandire ndala kula koma ndoti mtsaningirati kuti zinali zotsamwitsa zambiri ndipo kuti amalawi anafuna kusintha system chipangidwe kalamuliro kaboma kuti malo moti chipani chikhale chimodzi pakhale kukwera kwako nsalameroka anthu adzipikisana anthu adzisankha pakati zaka 5 adzikasankha boma lina zomwe ndi ufulu wanthu chifukwa zimene Mulungu anatipatsa ufulu umene chakuti anatipatsa wochipani ufulu osankha kusankha boma limene tikufuna kusankha phungu amene tikufuna kusankha kansala amene tikufuna kusankha president amene tikufuna ngakhale azimayi kuti kusankha so azimayi imene tikufuna mamalinga limene mukuoneka imene inalipo ifini kalekale imene inalipo ifini Kamuzu asanabwere imene ndikuti ukhoza mpanga chocho zimatero katikati sikulapitsa ya koma chifukwa chona kuti ndi chibadwa ndi ufulu umene chakuti anatipatsa kuti munthu asankhe chakufuna eti zimenezo ndiye zimene mwina panopo tikuona kuti tikusankhati ndi ufulu ubwino chipani chimodzi nkuti ziluwo zimakhalako okay ulamulo wa chipani chimodzi ulamulo wa president woti wakhala zaka 10-15
zimoneka akana ulamuliro wa matipati oti uyabeza wadzaka folo achoka kudzuwa alibe shati amamba kaganiza mafuta ake acha mtuzi wanga apakayendeso ndakabwino bwino zaka 5 zamakhala akukatamuka podzapti dzakachinachicha nthawi yathu ndi chifukwa chake ku Africa kuno kuti titukuke inde matipati akhalepo koma tiganizire bwino kuti konga ndiye tizingokhala ndinero nthawi yakamuso tindi zinthu zolosa zinthu zake zopangidwa molimba misewu zipatala masukulu zomangidwa kuti osakhala kuti bola ndimake ine ngati mantsakhalako ulamulo wa chipani chimodzi unaluzanitsanso amala kukhala amodzi pano mwamva kuti ife ndiakwakuti tsankho sinakhalepo mwina tidachita bwino kuti koyambapo tinali amodzi panopo tazolowera kuti Malawi ndi mmodzi anthu akwatirana anthu akumpoto ndi amapezeka kuchikwa anthu akuchoka akapezeka kukalonga pano timayenderana ulamulo chipani chimodzi unapangitsa kuti anthu tikhale ololerana anthu akhala amodzi anthu khala ochezerana bwino anthu ubale upitirire ulamulo chipani chimodzi unapangitsanso kuti anthu adziwane kwenikweni komanso kupati kuonjeza kuti zikhalepo ndiye zonsezi zinachitika manitayo koma wolamula wina wake Amika Cabral wa Guinea Bissau anena kuti atamfunsa kuti inu akuchira wa BBC anafunsa 1965 kuti iwe Amika Cabral you were a revolutionary you were fighting you had a gun you were killing people what are you doing here akuti in life moyo timachita malingana ndi zanthu imene we do things within the context of our time. So the context of our time now, the kuti tili pa matipati. Si vanhu mundipeza pano kulimba malamulo, kuli matipati, nyumba malamulo atu, kula pungu a MCP, kuli VTVP, kuli UDF, kula UTM, kula independent, anthu masiku ana matotsanga MP, osati wa chipani kungo wina basi mfanya kadwe lake mtu. Choncho zabangisa anthu kuti akali mofulu osasibika. Azimai si mwavala trouser kale zimene zizi ndakalowa mukanaka timati mupatse chitsanzo kuna bwera mkazi wa John Garang 1992 mtsogolo mtsogolo watu wamenyera ufulu wawo sirikali John Garang wa South Sudan labwera trouser nauzo ya bebani mai tugaine kuti chitenjechi mwakomana kwa komandi bwana ndiye muvale pa trouser chifukwa kuna lipo komanso kuvala mimi miendo pantunda kudalibe kuvala ikunda chachi mwachidule amafuna tiphunzire kuvala mwaule zimezi zinathandiza kuti khadi la Malawi linakhazikika ngakhale inu mwavala trouser choti ngakhale koma zikuoneka kuti mukuvala mwaule kusiyana mmene zimakhalira maiko ati mchani kodi ndekesha ati chocho chikadwe chathu otinapita kumudzi azimayi ali mavalidwe awo azibambo ali mavalidwe awo zimene zimapangisa kuti zikhale dziko chifukwa culture amati culture is man's entire social heritage of what beliefs, knowledge, norms and values of a society. So ndi chikhalidwe chathu ndi mavalues athu ndizoti tiyende kuzinyadira maukwati timakhala timalera bwanji ana nanga zinamwe zathu timachita bwanji nanga miyambo yathu magulu yathu mavinotani nanga pamaliro timayika bwanji miyambo imene ndiye makolo sitingayitayi kuti popeza kuti kwabwera matipati ndiye basi tibulukire ndifeba Malawi tiyendokhala Malawi. Ndikuyamikeni kwambiri Dausi chifukwa cha nthawi imene munandipatsa komanso ndaphunzira zinthu zambiri kuchokera kwa inu komanso zina mwine nesi ndimazidziwa ndikupeso anthu amene amaonera samazidziwa. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha nthawi imene munandipatsa. Ine pomaliza nditokoze kuti Mulungu ndinene nyimbo imene ananena Mayi Maria the Magnificat kuti mtima wanga umatamanda Mulungu kwa Mulungu anandira zazikulu chifukwa ndinapita kukakhala ku State House kwa Kamuzu munthu wakumwaza kwa alipenga kuchire kwa chabe koma chifukwa chokhala naye ndinaliona dziko lapansi ndimafuna ndi anakhani nthawi munduze personal story ya experience yanu ndi Kamuzu kuti tsiku nake Kamuzu kananduza nkhani yakuti nakhane patepo imodzi ndinamati yakuti koma tsiku limene lidzakeze tsiku lino. Yeah, ndinene zoona mbwana zoonera kuti wina amene anali siku wakati wa Kamuzu kuti anakhala naye pansi Kamuzu kumwana yedi limodzi awiri one and one izozo ndiye kunalibe. No, it was the relation between the president and the secretary of state. The president kuti cheza naye Kamuzu
machacho tika Manifane ya bwino. iya koma ulemu Pano pala president matosheka komatu zinchilo zichimalirake kamuzima kana ika set banquet ndiye kuti mukhala pansi nima president akuti kaje miyambo yofunikira koma kuti wina adzakuna mizeni waku Nyamata ogwira ku State House wasekile kapena press officer kuti ine ndagwira ndikamuzu ndajale mudzamuze kuti wa Dausi akadadziwa fine ndali pa waiting mulendo aliyeso akamuzu olowa ndiwopita timamulandira kupita chidwa tina limene ife tikachitika mwayi kuti taenda bwinobwino ndiye kuti mna mama sita matakadzamira uyenda lera kuti khala napa Dausi imwaniti iwonso mkumamwa yazi mama atilera ndamene amatifunsa mavali babwino ndikuze kuti nthawi yakamuzu panalibe munthu vala shati yofira yamangamanga kulibe black suit white shirt pink stripe navy blue charcoal gray white shirt for honesty black socks black suit osangoti vala frankala tikamuzu kunalibe ziwowabi nyambwali nthawi yakamuzu kunalibe ndithu ali amatrozo ng'amba kunalibe zonsezo kunali kuvala kwa ulemu kwakhalidwera bwino tamva mbiri yochuluka kwambiri kuchokera kwa Nicholas Dausi yokhudza Dr. Hastings Kamuzu Banda mtsogoleri woyamba wa dziko lino. Ndikhulupirira kuti mwakhutitsidwa mwasangalala. Ndikhulupirira kuti nthawi ina Dausi adzandipatsanso mpata kuti ndicheze nawo.